Non kevangji Thangthang niphai 14 pen 19 arni Karbi People's Hall Taralangso along ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje along ahavar tin along ta ason ason kachepatedun pen alir alon kepidunji aphan non malom dode sangse kachesik kachedang asonsi dolo. Aningkanvang ason thakthak si pining lethot setame ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan Tirikam Amei atum pen chesik chedang ketang ponbom asonsi dolo. Non kevangji Thangthang niphai 14 pen 19 arni an ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along alir alon kepidunji aphan ahavar tin along ta non malom kelun kekan pen chenglok kesoi keret pen ason ason kachesik kachedang dode sangse asonsi dolo. Lasonsi Diphu Govt College havar amei atum tame alir alon kepidunji aphan chesik chedang bomlo. Bonta pining asengkan ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepatedunji aphan isi kasiksak asonsi chetheklong rong asonlo. Athe aningkanvang ke non apor ahut satlang ketokji lapuson kacheton ave. Bonta pining abang ke kep angdeng pen chenglok 12 kacharli atum lapen semester kacharli atum anta satlang ketokji pen kacheton asonsi dokoklo. Laso ajok pining asengkan abang ke kachepatedunji aphan abangphu bangphi atum ing-archet asonsi dokoklo puta Diphu Govt College havar amei ameiphu Sarim Rongchehon pen nangpachinidun. Lasi ahoklo, nelitum sitame chesik chedang bomlo non kevangji ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan abang ke chesik pon bomlo. Tame penang abang ke, jasemet abang ke abur akrem ke avedetlo, laso apot abang nelitum ta arnam aphan ta choro ingtunglo. Bonsitame nelitum Diphu Government College havar amei along abang isi aketikuk ason abang adokok asonsi chetheklonglo jo. Je aningkanvang abang ke labangso apor ahut abang ke satlang abang ke kachipu abang ke ave. Tame penang abang ke kep angdeng pen chenglok 12 angdeng lapen ke akangtui semester kecharli atum an sitame penang abang ke satlang chaklo asonsi thekponlonglo. Kedamtang apor ahut nelitum DGC havar amei atum pen kachepatedun tame nong-e longdun bomlo. Lasonsi pining lethot sitame nong-e kelongdunji aphan chesik bomlo. Bonta nelitum kacharli along isi katikuk mate akesung dokok asonsi do. Athe non apor kiri karlang pen chenglok kenangji ason kaduri asonsi do. Lasonsi jutang jubat kachinghon abangphu bangphi DGC havar amei along nangcherap nangchetodun tha puta Diphu Govt College havar amei ameiphu Sarim Rongchehon pen chiningri pon. Ti alam abang ke lapusonlo, Diphu Government College havar amei along abang ke, lake havar amei pule abang tiripi atum nanghok puvoiphit sitame lake isi charli ahem chot, lake havar ke kali. Laso along abang ke nelitum kiri karlan pen chenglok, bidi sore sitame nelitum ketora ason abang ke aningkanvang sitame chethekponlong. Lasi penang sitame nelitum non puan tame kepacharli along sitame eson soni akenangsot ason kechiri kechelong thekthe sitame dolang. Lasi neli isi chiningri kangtung abang lapusonlo, Karbi Anglong along komane bangphu bangphi aningme kedo atum sitame nelitum Diphu Government College havar amei aphan sitame nangchiningrilo, pene son bak sitame nelitum aphan nangcherapdun tha. News report, Karbi Anglong Live.